Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merjilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponik Tha Pini all dua barguri APHLC amai phu Mondor Singh pen pherangke amai kangni Bang so pherangke amai kangni alam the kejai pon lake isi angdeng lake school immigration alam the lapen hini school teacher mate lodhan bang atuma phan test ki untang atuma phan nongnam ke pipe aputha Lapen Kethom, Forest Department Achukumar Atumaphan, Shokos Notice Kapele Aputha. Ingdeng isi, School Immigration Kadukave Karbi Anglong Angkang Pipen, 564 Lapen Rong Mongwe Ablokalong, 72 Ando. Karbi Anglong Autonomous Council Pen, Kapachini Atenke, Lasi, School Immigration Pute, School Kapati, Lasi, Lapu Abangke, Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Atum Chokche. Lapen school kapati ejipu abangke claim longle nelitum APHLC atumke nang kroidun thek thepusi Mondor Singh independent ningjepo Lapen hini alama bangke master mate lothan bang atum keramtang test ki pyahut ki undun atum non pu anta chiklojon kep plengdet atum ta dolo seta bainong longle atum ta do nonta halahai lothan bang atumke kopilo ke chopoke ente Karbi Anglong Autonomous Council atum thang bakbe thang alewe ka khorot pakejoy atangka kedo la master mate lothan bang atuma phanke bainong pi mowe aputa karju padopo nelitum APHLC le Karbi Anglong Autonomous Council chari longte lahai abainong pending de lapen pilap ji puta ningje ponthu Lapen Kethom alama bangke Forest Department Achukumar Atumaphan Shokos Notice Karbi Anglong Autonomous Council pen kapele aphuthak lata chokche athe chokche puki pudam adima bangke Shokos Notice palele aprang alang litum aphan pachini paprang nangji non ke mensi Shokos Notice pale rok abangke chokche pusi nilitum APHLC atum pen ke nangchong dun nangkoklo pusi ningche ponthu To tangti alang li tumpen kaning chepon alam li angton pen arjuponik sinang. Dua barguri pen Edwardson Crow report Karbi Anglong News Channel. Duni ke lahen lo non tet kun tatum pha kopi posit team Karbi Anglong tum dormha pitek theden ma. Nangli tum ni chiklo jon joni puchat kali aningkan par esata me nangli tum team Karbi Anglong tum dormha pitek the. Kla bang ke nangli tum team Karbi Anglong tum chok chepik lo putene tum nang jong dungi kopi polama pute landa non la tet pen kun tum athan bang atum koan lo ne alang le tum akhia dat pen sitame dorma long le sitame alang le tum alang le school ke thandam bom lo alang tum dam bom lo alang tum chipaduk lo sitame pinyon in talang le tum pan dorma pi pede nasinil tum epi se pen nang ke yong nang yong ni bang lo nangli tum thamda ka be poisa ke khorotap ki dok la so posi nangli tum la dorma prabjin pen pideton te mesendi posine to na pudo tum pina de yong se himonto yong se Karbi Anglong program pine binang putin nangli tum akoror se taminang le tum ulai daji alak sa minang tum ulai daji la si la son ke khorotap atangka ki do se taminon la thanbang tum phan salary pimu wedet po banke la banke nangli tum Tim Karbi Anglong tum ta dai chen alang li tum phan interview we dat join nesi so cost notice lo nang kok lo puselang li tum chipuno tang te alang li tuliram rong ha Karbi Anglong Autonomous Council long chief executive member lo la pen ke forest yem sitame koson se akom kilong don de jela tum phan hex appointment PKP pusetame koson se na tum chini don de la bana le tum isi clarification chipi pamita pen la chot kali abainong mata kelong ningkan kep ta so se putum ta dulu pon se media long klang lo la kenili tum le ki pudun polam kali lo tang te hala hai chokar mara to pha nangli tum koson se non banke so cos notice ke palema pen so cos notice ke pale nai ta nangli tum hala non forest long kam ke claim bomb atum phan le council so cos notice ke pale nahi kali lake forest long hala DFO doji ECF doji hala conservator doji hala hai tum
अपन से नंगली तुम सो कॉस नोटिस भी नहीं पलो पेन हला थोड़ अभिजित रभा से अपॉइंटमेंट की पीते क्या पलो इंते नंगली तुम काउंसिल सर को पीपो से अभिजित रभा अपन सो कॉस नोटिस भी पीते लो अलंगली अपन से सो कॉस नोटिस भी नहीं सीता में नंगली तुम बैंक के हला चुकार मारा तुम फन सी नंगली तुम aku so kos notice piro na te ke chok che pangkang sai ji pote lagali nangli tum hala abore ngam ho ing than the ko se nangli tum la chukar mar tum phana nangli tum hang nang ji non ke nangli tum hang he thang the se men an thai mun thai se nangli tum bang ke abore ngam hoi pen ing than la bang ke kona pena rule ma kona pena regulation ma la bang ke nel tum chining pyong do la pen ke nangli tum pine copy po se abhijit rava pan chok che pote na tum council tor pi po se sai hai hede la मैंने तुम चिनी तुम डुबला इन साइ हाई नहीं नल तो अभिजित रभा सिला फेक से अपॉइंटमेंट पी के पुटे नल तुम अभिजित रभा तो कोस नोटिस की नहीं नॉन केला तुम फन पिबे जो कारमार तुम फन से पिचर नॉन पैंग जो पैंग हाई इनते हाला नॉन ला बैंग फरो तुम सो से अचु कारमार तुम फन नंगली तुम फन कॉलोनी निंग के थे काउंसिल अत के चारी तुम फन पिनी नंगली तुम hala bang paru ka thom chukar mar tum ning ke the kopi ponang le te war chol onte Outer Bobil Outpost ke parlo Phuluni Circle Office athengno tempo pen men aphi kar kapetong dun ajok inut adimalong amat apran kedam Pinini phai ke thom por phai krehini ra achiti malom Alter Bobil Outpost ke parlo Phuluni Circle Office adung head krong pli atowar along tempo pen alto akar registration number AS02D6353 men anung pen kapitong dun ajok kopai kilang no inut adimaklong along amat apran dam nang juilo Birta kirip dunlong atengki apran kedam jui abangki jaipong puisa ingti arong amikar karlitang thonsing ingti pusi pang thekpong Lapen tempo along kachethabdun sarpimar banghini Lapen apran kedam abang raikom saikhi mate homeguard asaisi choklem dunbo Alangli sai adak dosi arong asorpen Karbi Anglong Autonomous Council EM Kambura killing ahem an dampen hem jaipong anathu kachepang no bom apor hut kopai kilang no ajok honi phonang koklo Lapen banghini da serious injure doponlo Jasimet banghini aphan Phuluni Primary Health Center along Ponsi Selang ponlo Bonta keso ke batpik ajok Tiphu Medical Hospital along si Sekelang jiaphan wan nang koklo Bang so kaching koi alam Arjulong pen ning kemi mate rat aphan kaching hon kit hepiga jog Karbi Anglong Autonomous Council EM Kambura killing sitame adim along an pale dun pen bidi sore pidun Lapu elto akar abangphu diphu birla asor amen ajit be lapen ahemasor bangke thompusi birta longpo Nonamat Karlitang Thonsing Ingtiaphan postmortem report aphan Diphu Medical College Hospital along Pon Edloputa Birta Longdun. Lapen Nonamat ke Alter Bobil Outpost Police Atumsi Cheparideng Pon Lopusi Birta Longpon. Phuluni Pen Bidor Singh Terang Karbi Anglong News Channel. Ingnam rai komsai ki klembom bang paroket hom sosi achokumar atuma phan shokos notice kapele rok aphutak dokmuka hamphang ke thom asong atum chingrum si pherang ke amai kangni pong Pini ni phai ke thom dokmuka tourism IB along dokmuka hamphang asong kaya KSYC lapen KSE atum Ingnam rai komsai khelong bang paroket hom sosi achokumar atuma phan shokos notice kapele rok aphutak pherang ke amai kangni pong Bangso pherang ke amai kang ni pon along kaya hamphang asong kongchun bang akas rongphar dihin rimbang sodar tiso KSYC akongchun bang Edison tokbi lapen KSA dihin rimbang ang tong rongpi atumpensi pherang ke amai ingni po Bangso pherang ke amai kang ni pon along KSYC kongchun bang Edison tokbi pen kaning je pon mate Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachuning ripon Avijit Rabat illegal appointment ki pipon bang pharoke thom so se atuma phan non jesimet re-interview ke en ponchi pu abang ke chok chelo athe bang pharoke thom so se atum sitami non ke kesar ki kri apor
koson si physical interview ki un poputa ningje pon lapen bang pharoki thom so se atum seta ili karbi akhai saide lo apot mina karbi akhai phan kaching hon kajin so pen kai ateng kai amang ason pachoklem pachodam thunang pusi kachuning ri padopon dong mukak pen bidor sing terang karbi anglong news channel la ni tumhan illegal appointment ko pesita apramen non ke sar kri sari apor mane retire apor nagle kai ku tumta dolo ala ni tumhan ke physically ke mane un ilo ala ni tumba ke kikad nang hi ko pes tame kadung ilo non aporan ke ala ni tuma somar tame ke tantum ke sar arta tumta to koklo asi ala ni tumha sang ke non bang re interview buke un ilo ma sing tum him pe ke matha dolo Lasi alang litum pan karbinglong la pentim karbinglong autonomous council tuma pan pustame tuning ridum lo la bang so long bang ke litum karbi sai dia pot la litum bang matha po jeno la pende kai ki doson le padu tu kokte mi pari ma pulo interview pusitame en pon pidera kai ki doson ku pipima technical problem le do ku pipine Ison soni ki chok chito kop sa mena litum pangcheng puno he claim nang ni bu pe claim mo sitami physically interview bu bang ni tumbang asa puna matha dun chera sono ase ni tuma hin pen ada dong muka mane regional tum an ahin ben ni tum hana chuni ri kan tumbang ke la pulo ase ala li tum phan lang pon cherno ala li tum tanon bang e jinso mi malo itu mata phone nang call sami ki chiru tum da dolo ni tuma family tum da puri tum da dolo sono chi jinso mi malo ala li tum phan ke kusolo ke lang non sa krisar pu porque la selang tuman karbingo autonomous council la pentim karbingo katana nili tum hin me chuni ri dulo ala li tum phan bang ason hodai ki claim ason thole pa claim pon ason te mi parji pulo Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu